Bueno, mi gente, ya al parecer llegamos. Después de una caminata de 10, 15 minutos quizás. Ya estamos bajando. Ya se están sintiendo el fresquito porque un calor. Se escucha gente. Uy, es muy oscuro. Qué miedo. Es pila de oscuro. Señores, aquí hay gente, pero yo realmente no estoy muy segura de que sea aquí porque es un hoyo negro. Ahora ya no se ve nada. Nada de nada. Y yo había visto videos de esto, pero como que era más claro. Señores, el agua es muy, demasiado cristalina. Miren la cristalinidad de esa agua. Lo único que la cueva es demasiado pura. Demasiado negra. No se ve nada. Qué miedo venir para acá, señores.